Ɛn te di juɔc ɛn a Pakam. Kɛ two direction bi ram mi wä kɛ mi guiyɛ. Ɛn te di malum cɛ ben di la ni ɣöö kɔn diaal SPLM-IO movement cɛ ni diaal yɛ kä joc kä kɔn Junub ni diaal banɛ yɛ celebrate kɛ ɣöö bi wur mi yɔl a Kiir mi yi cuadan yɛ yɔr kä Junub. Bɛ kɔn bɛ ba̱ny piny. Ba ka̱m ram mi dɔ̱diɛn ga̱rɛ canɛ cuuc. Ci nɛy diaal yi ŋuɛ̈tni dhɔaar diaal yi kɛ puɔ̱t ci dɔɔŋ diaal nɛy diaal ɛ kä kɛmni. Ca joc in tekɛ two direction. Ca te ti joc ɛ Pathai. Bi ram ɛ wä gua̱a̱ŋ lotdɛ ca te ti a joc. Kä Pabuɔ̱ŋ a te wä na Pakam. Ɛ run bi na wä ba guɔ̱ɔ̱ŋ nan in guiy kɛ kɛn. Bi ram ɛ wä ba guɔ̱ɔ̱ŋ nan in guiy yɛ ɛn te di. Dee ben nhial wä bä yɛ bä jiö yɛn diaal yɛn nɛy diaal ɛn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. SPLM-IO cɛ nɛy diaal yɛ kä joc ɛn te di. Kɛnɛ ŋɔc yɛn nɛmɛ ruac nɛmɛ. Nɛy ti kɔn ɛ manɛ liɛŋ ɛ walɛ. Mi wakä ŋun ni walɛ ɛ spokesperson kä SPLM-IO. Bi ram wä kä mi nanɛ lotdɛ. Kɔn yɛn ɛ bi ruëël bikɛ ni run ɛ Jubɛ. Ɛ yɛn ɛ ran diɔk ba bikɛ diɛn ba la̱r ɛ kɛn. Ɛn te din ruac nɛmɛ pay thuɔk kɛ ruac kɛ naath ca kɛ joc ɛ two direction. Ti bek ɛ Pathai ca kɛ joc a kɛ scattered. Ci ti kɔn jiɛn ti jiɛn kɛ duɔth dhɔaar in yɔal ɛ Pajut. Ti bek kä kɔaar bi ben ɛ Panyaŋ bi ben ɛ Wek bi ben ɛ Panyok ba ŋuɔk kä tiam bikɛ ben ɛ Yuay ca kɛ nyɔn ɛ scattered. Ɛn te din ɛ ruac nɛmɛ ci ram wä kɛ duɔɔp ɛnan ɛ lotdɛ dee jiön i̱ ɛ wee gua̱a̱r. Cɛ Kuoth Nhial cɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɔn kɛɛl ɛ jiɛn an la go̱o̱rkɛ. Cä ŋäc kɔn ɛ wee yɛ tekɛ loss tɛ ŋuan ci kɔn wee cɛt kɔn ɛ gaŋ. Te din ɛ diaal ɛn ɛ ruac nɛmɛ thilɛ ram mi cɔal kɛ SPLM oyee. Mi ŋot ro̱o̱ lɔkä kä mun lal. Lɔw ya lar ɛ mëëdan ɛn ɣöö nɛnɛ kɛn dueer diaal bikɛ thuɔ̱ɔ̱n ɛ mun lal. Kɛn diaal ɛ yiɛm ɛ la̱rkɛ ro̱o̱l nuɔɔrä bɛ thuɔ̱ɔ̱ wi̱i̱dun. Ga̱r kɔn ya juɔr kɔn wecdan kɛɛliw yɛ mi yi Makal Kuɔl ben kɛn ɛ gurup in bek kɛ jɛ. Gua̱n ɛ ɣöö yi Kuoth Nhial cuɔ̱ŋ kɛ kɔn kɛɛl yɛ nyuɔ̱th yɛn ɣöö ɛn wur yɔl ɛ Makal yɛn ɛ yɛn gaat gɛɛ kä kɛ jɛ kɛɛl. Cia nyuɔ̱th yɛ cia prove right. Thil ram mi dee cuɔ̱ŋ kɔr cieŋ gua̱n i̱ ɣöö bi cieŋ gua̱n i̱ ba riɛw ba jiäk kɛn ɛ kɛ ɣöö bi ji̱ dee bɛ kulɛ ria̱ŋ kɛnɛ gaatkɛ. Ɛ luaar te yi Kuoth ɛ nyuɔ̱th ɛn te di kɛn diaal ɛn ɛ ruac nɛmɛ ɛn te di yiëë raan mi tek i̱ te di mi tek i̱. Ŋäc mi naan in bi lɛr ɛn ɛ cakdu yɛn ɛ yɛ bi gɔaa ɛn ɛ juɔc dhɔr yɔl ɛ cual ɛ Paluɔc ɛ dhɔr yɔl ɛ Pajut. Te nɛn ɛ ruac nɛmɛ ci ram mi wä kɛ duɔ̱ɔ̱p in lotdɛ. Ɛn te nɛn ɛ ruac nɛmɛ ɛ ci ram mi wä kä thuɔ̱ɔ̱ nan in tel kɛ kamädiɛn ɛ Kuoth Nhial. Garɛ banɛ wä garɛ we go in the hells. Thil ram mi bi te ŋuɛnɛ. Cɛ bi tuɔɔk ɣöö nɛnɛ ɛn wei ɛn wei. Ɛn wei nuɔrä dee raan ɛ lar ɛ bɛ dee puɔ̱n naŋ dee na jiɔ yɛ moc thabaat yom. Tɛ mä dee lar kä Jinub thil wut nuɔrä thi̱n. Ɛŋa dee lar? Kä thil wut nuɔrä thi̱n dee wädi. Dee lar ɣöö Galuk Rɛɛt, wur mi di̱t mi yɔal ɛ Dɛŋ Tuaŋ, gat mi yɔal ɛ Doctor Okony, Nyandɔw, wec Nuɔr kɛɛliw. Cia cuɔ̱ŋ a bum kɛ ɣöö nɛnɛ bi wec Nuɔr amɛ bɛ jɔɔy kä bi wec Nuɔr bɛ lät a bum. Thimɛ bi ca bi cuɔl yɛ kɛ ɣöö ruacni kɔn la la̱rɛ. Bum kɛ tet. Dee jiöni yɛn diaal näkä yɛn Gawär community, näkä Jizira community, kɔn ji̱ Jizira el Kubra. Cuɔ̱ŋnɛ kɛl alɔ. Yɛn gaat ki̱n diaal cuɔ̱ŋnɛ kɛl alɔ. Min a ya nyuɔ̱th kɔn alɔ kɔn diaal go̱r ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. Ɛn a ruac nɛmɛ kɛ kɛn bɛ raar ti kɔn yi tuɔɔk bikɛ bɛ raar gua̱a̱n tɔɔt ɛnan ba gɔ̱r ba cuɔyɛ kan ɔ Lam Puɔl Gabriel kɔn diaal. Bi raan wä kä ta̱a̱ naan in guiyɛ bɛ nɛn ɛ ɣöö lewni yi tuɔɔk rɛy dhɔaar. Amɛ pi ci lɔcɛ tɛɛth. Cɛ yɛrɛ ma ta̱a̱ gua̱a̱k ko̱o̱r kɛ ɣöö ta̱a̱ naan ya lar alɔw ɛ nyɛn ta̱a̱ naan dee lar ma ta̱a̱ thi̱n. Dee wec dee puɔ̱nynɛ dee thop kɛ ɣöö bi wec bɛ tek. Cäŋ ma ta̱a̱ ŋuɛnɛ ɣän puɔ̱nynɛ yɔc ci mɔmɔ ci mɔ wä liak ɣän rɔɔdä kɛ ɣöö yɛ bɛ ro̱l kɛ wa̱a̱. La la̱t mi naan la la̱t kɛ wuni ci wut la wun ɛn a tɔ̱a̱c kɛ ciek kä dueer. La nyuɔth mi naan in bi wec bɛ gɔaa kɛ jɛ. La thop rɔɔdä ciɛ la ran wä bä tëk ɛn tädɛ wä yiëëdä mɛ bɛ bɛ raan kä ciɛ ɣän. Kar yɛn lɔw dee lar wä ci nɛ yɛn knowledge 100% dhɔn wärä wä nɛnɛ ɛn Central Nuer ɛ lɔw. Kɛnɛ gaat kiɛ. Ɛn te din ɛ ruac nɛmɛ ci ram mɔ ka̱a̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛ wi̱i̱ ɛmɛ ti kɛ gɔɔ. Tëë rɛ mëë duɔ̱ɔ̱c na yiër mëë dan ɛ cuɔ dɛɛŋ ɛ jiön a thilɛ gɔ̱r mɛ leny ga̱a̱c tut. Cu nɛy diaal ɛ yiër raan kulu kuɛ piliw bi moc rɔɔdu gɔɔ bi wä gua̱n ran ɛ wi̱i̱. Nɛy dee tɛ wal ɛn diaal wä kɛ kɛ nhial. Bi ram mi thik gɔɔ ba dua̱cni yiër bɛ ilɔ. Salva Kiir nyɔɔn a guer in deidu. Ci na thuɔth thin ya ba bɛ gään ni riŋ kua diaal yi ben ji̱ biɛ duɔth biɛ duɔth mun nuɔrä ba yi kueny gatdɛ. Wurɛ yi cua na yɔr. Ci cua na yɔr. Wurɛ ŋu mɛ nä nuɔri ŋu mɛ ya lɛr kä ji̱ kä ka̱m yi kɔm kɔn. Kɔm dee ka̱m ji̱ dee rɔɔdu luɔc kɔ. Ka̱m kɛ yi ji̱ kɛ mal ɛ ji̱ ja̱ŋ ɛ yi kuany a guiy kɔ yuɔr ji̱ bi la kuɔr ji̱ nup. Ko̱ lä na kɛ system. Ɛ wɛl ɛ wä thuɔɔ ba naŋ ɛ wur tɛtdä. Ɛ wɛl ɛ wä thuɔɔ ba naŋ ɛ wur Acoli. Ɛ wɛl ɛ wä thuɔɔ ba naŋ ɛ wur Mudar. Ɛ wɛl ɛ wä thuɔɔ ba naŋ ɛ Pajulu. Ba naŋ ɛ Kakwa. Ba naŋ ɛ nɛy ti cual ɛ Diŋ Diŋ Kani. Ba naŋ ɛ Jiö. Ba naŋ ɛ Zuak. Ba naŋ ɛ Murle. Ba naŋ ɛ nɛy ti cual ɛ Kacipo. Ba iber raan. Ba naŋ ɛ Madi. Kä do̱r Junub. Ba naŋ a tɔni. Ba naŋ ɛ luɔ la jur ciöt. Deri dɛ wä intent cienu a kɔmdu. Ji̱n a kingdom. Dee jiöni yɛn i̱ diaal kɔn ya kui̱ kä live mɛ. Bä ruac kɛ thok nɛɛni ti naath ti cɔal kɛ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Naath ca kɛ joc ɛn te ni ruac kɔnɛ. Ci ram wä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛn guiyɛ. Ca ka̱m ɛn te di malumɛ kɔn diaal banɛ ɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ thilɛ ram mi cɔal kɛ SPLA oyee mi ŋut ro̱l lɔkä ɛn te di. Ci ram ɔ ka̱a̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛn lotdɛ. Wec Nuäär ɛmɛ thilɛ ram rɛy lar ɣöö nɛnɛ ɣän puɔ̱nydä ɣän bä scattered. Thilɛ cäŋ ca kɛ näk kɛ nɛy diaal yan a duɔth ɛŋuɛnɛ ya ɣän kɔn wun diaal yan li̱w kɔn diaal. Nɛy tɔ yi duɔth rɔ män, yi duɔth rɔ män rɔ diaal yi duɔth diaal lɔ tuur kɛn diaal dee a dap a gaat kɛn diaal dee cɔl dee la wun Nuäär. Ka yɛ ram ɔ kueŋ jɛ lɔcdɛ mɔ. Kuɔl Manyaŋ cia ben yɛn a puɔl naŋ. Cɛ luɔc ni waandun. Cɛ luɔc ni waandun. Cɛ luɔc ni waandun. Yɛn ka rɛn ɛ yot. A ram ɔ ku culä kɔɛ. Ŋa̱c ɣöö mani gua̱a̱k gankun. A raan ku culä kɔaarɛ dee di guiy min guiy yɛn dee di ŋäc kɔn rɔ̱dan ɛn gɔaa ŋäc kɔn rɔ ŋamɛ dee kui̱ ji̱n da̱k Nyawaŋ nä kä Duɔth Biɛl nä kä gar Kuɔth Riɛk Yɔɔ nä kä Lony Tɔaŋ yɛn diaal yɛn ka diaal dee da̱k kɛ waw ŋa̱c yɛ, I know you properly kä ŋäc yɛn ɛ ŋa̱c yɛ ɣän ɛn gɔaa who I am ŋa̱n ŋa̱. Ci buar rɛl a wä yɛn ɛ ben ro̱l kɛ wa̱i̱ni. Aŋun tëë yɛ la̱r ŋäc yɛn a yɛn diaal yɛn ka wä diaal kulu. Ji̱ ram mi nan in lät business kɛ riɛm Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ riɛm ka wäär. Nɛy diaal ëë wi̱i̱ wä nɛn ɛ bi lät ni business kɛn ya a juuc ɛ lɔw. Ɛn ka wäär bi ɛ loc ɛ nän ni ka wäär mä te mi yi la̱r. Mä te mi yi la̱r. You will go in a hell. Bi wä ni cäŋ ro̱o̱ nhiam. Canɛ thuɔ̱k live nan in wathin yɛ live ma di̱i̱t ɛmɛ ciɛ nyuɔ̱th nɛ yɛ wä ni yi tuɔɔl ɛŋu kɛnɛ diaal in cop kä yuay ti kɔn in cop kä yuay a juɔc in te di nɛ ruac nɛmɛ te juic in te di nɛ ruac nɛmɛ. Te juic ɛn te di. Ɛn ruac nɛmɛ te juic in te di nɛ ruac yɛ ji̱ mɛ ji̱ ram mɔ. Mä te mi yi kɔn rɔ kä ko̱o̱r dɔ̱ŋ kek kɔn a ŋa̱c mi naan. Ɛn ruac nɛmɛ te juic kɛnɛ diaal kɔn yi wä yuay. Cä biɛ la wä ba la na baŋ lɔr cä ruac kɛ na cä ruac baŋ. Ruac ni baŋ ni kɔn ɛ la lar ɛ cop gua̱n nath ɛ wut mi cop gua̱n nath kä la tɛr ko̱r. So ŋä yɛn ɛ yɛn du pa̱a̱n ɛ diaal nä kä jiec. Nä du pa̱a̱n ɛ nä jiec män du pa̱a̱n ɛ ti kɔn ɛ tɔri ni kä gua̱n ti kɔ̱kiɛn cä baŋ ɛ rɛ lar kɛn diaal kulu yi ɔ piliw. Tɛ di bi ram ɛ wä kɛ ta̱a̱ nan ɛ guɛy nɛ. So dee jiɔ yɛ bi jäny kä live kä bia share ba jiɛn ɛ kɔn diaal ni wun nɛ thilɛ ram mä ŋo̱r ɔ lɔ kän te di. Mä mɔ wä yiëë. Te ni nä wun nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Mä nyuur cäŋ kɛ ɣöö mun ɛnan ɛ ba bä dääk mundan. Thilɛ dhɔran mɛ yan ɛ wä go̱r thilɛ mɛ go̱r ɛ ran. Kuɔkɛ ni kɔn ɛ ran ni nhɔaak nhɔakä. Nhɔakä kɛ ko̱r. Ɛŋu den nhɔk na ko̱r. Ram mi thil mɛ yɛ lɛl. Den na guɔ̱r ɛ ko̱r mɛ kuany ɛ Salva Kiir mɛ dan kuany ɛ ko̱r. Ma kuany kɛ wur ji̱ nup kɛ ɣöö ba kuany bɛ wec bɛ lär kä. Ma yɛ lär kɛ run ɛ dee jɛ na rɔ wä thil mɛ yɛ lär na ma ya jiök bi lɛ jiɛn kɔam dee ɛ näk ni na. Nɛnɛ yɛn Bor kɛ Nyarweŋ kɛ Ɣɔl. Cɛ nɛn kua̱r bɔk ni ko̱r ruac kɛ ɣöö bi ɛ nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. La dak kɛ dhɔr a banɛ nyieny wuni. Wuni bɛ yɛ raŋ a yaŋ ko̱r yɛ gɔaa. Derɛ nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri garɛ nuɔ̱ɔ̱ri nyan ni ji̱ nup kɛn. Yɛn bia yiëë lɔw country naŋ wanɛ ni ka wäär. Jiɛn ɔ yɛn ji̱ duɔ̱ɔ̱k wä dee bia tha̱ny thi̱n. Ɛ puc bia yɛ tha̱ny ɛ bia warɛgak dee bia yɛ tha̱ny gaar. Ɛ banɛ nyieny. Bor ya wä dee lar kɛ ɣöö Bor in la dee dhɔran i̱ ciaŋ ɛ jɛn. Nɛɛkun ɛn a ruac nɛmɛ mä ji̱n askiri in te kä SSPDF. Ciɛ rɛy lɔkä. Kä two direction in diaal nɛy di wä yuay kä nɛy di kɔn i̱ jiɛn i̱ ci ben ɛ Pajuk kä diaal a joc in diaal kulu. Canɛ thuɔ̱k ɛn te di raan ciɛ ɛn te di raan a thuɔ̱k nɛ di mä wa i̱ yo̱ tekɛ SPLA wä yiëë mɛ ŋot. Kä yuay in te di. Kä biɛ nyɔɔth thiec jɔn yɛ kä wä tax. Ba ruac canɛ thuɔ̱k ya thiaŋ a mal. Banɛ röm mi run lar ni yɛ yɛ wun ɛn mi nan yi tuɔɔk jɛ mɛn. Canɛ thuɔ̱k ya baba gän ɛ wun. Na thuɔ̱k. Wen wärä mɛ ya dee däk raan in bi kɛ lɛ Jesus Christ i̱ jiön ɛmɛ wec ji̱ kɛn in dap kɛ nath ɛ tet. Tene yɛ right ɛ wä bi män ɔ bikɛ lɛ dap peaceful. Ca bi bɛ interrupt ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä tene ro̱l a kä tene mɛ go̱n ɛ yɛ kära. Thilɛ. Duundɛ ɣöö kɔn banɛ rɔ̱dan la thuɔ̱k nɛ kɔn diaal ti kɔn ya kɔn kɔ̱ ŋa̱cnɛ yɛ kɛn diaal. Thilɛ ɛn thäri thilɛ raan SPLM kuɛ la politician kuɛ la askari cɛ ŋot kä Yuay kä cɛ ŋot kä Pathai. Lan i̱ thuɔ̱k ŋuɔ̱c rɔɔdun thäri ciëëni thäri gɔ̱r rɛy lɔkä kä mä tɛkɛ dämuɔɔr mä ji̱n wur ja̱a̱ni. Mä ji̱n wur ja̱a̱ni thäri mä ji̱ dämuɔɔr mä yɛ ben. Thiecni thäri thiecni thiecni rɛy lɔkä. Thiecni thäri ka rɛy duɔ̱ɔ̱rä nath dämaarɛ yi wä jɛ di thiecni. Ɛn thäri ma thia̱k ɛn thäri dämuɔɔr ɛn thäri kɛnɛ Jesus Christ ɛn thäri thia̱k ɛ däk. Kä ma yɛ kään. Kään thäri jɛn jɛn ɛ kam mi dhɔr i̱ yual ɛ Pathai kɛnɛ ŋa̱di. Kɛnɛ yio̱o̱t ma thia̱k ɛn thäri tha̱a̱ŋ a bä yakä lɛl ɛmi yual ɛ cu di̱t ala ɣöö ba ɣä jɛn ni jɔk kuac dɛɛŋ ba kuac dɛɛŋ bä ba ɣä dhaŋ cuec ɛ kɛn biɛ ɣä kam pan cɔk na mi yual ɛ tɔŋ i̱ kɛn i̱ ba ŋuun ɛ pak a ba ɣä yiath ni mi yual ɛ ba ɣä yiath ni dhɔr yual ɛ ma bi kä dirɛ dhɔr na te no̱r. Wai ca dhɔr ɛ yieth nɛ thin te ko̱r in di̱t. Ca ba ɣä yiath ni pa lɔɔc. Na pa lɔɔc. Yala yiëë com ni rɛy waŋnɔ na pa diet. Thiee raandu ma te raandu mi yi wä guɔ ko̱o̱r mi yi jiök wer guɔ ko̱o̱r thiee yɛ. I'm not joking. Lar ni thuɔ̱k ɛn te di mɛ ruac ji̱ mɛ ruac yi thuɔ̱k ɛn te di ka thok mi ko̱k ko̱k. Mɛ mɔnɛ thok ɛn thuɔ̱k la lar kɛ raan mɛ yɛ la thuɔ̱k bi yɛ liŋ. Cɛ cu guɔ naath diɛ dhil anɛ mɛ thok mɛ mɛ ɔkrɛt mɛ mɛ thuɔ̱k. Mɛ cɛ wee yɛ bi lany pul yɛn Ja̱a̱ŋ community kɛ Jiɛŋ community. We love you. Thil ram mi lo̱k kɔ. But the way you lead people ci nɛ i̱ bi tolerate. Thil ram mi lo̱k Ja̱ŋ. But dee yiëë raan ɛn ɛ yɛ cok ɛ thar i̱ bi rɔ kä yɛ wäk kɛ gua̱n an guiy. Thil ram mi lo̱k Ja̱ŋ. We love Jiɛŋ community. We love them. But mi wi̱i̱ rɔɔdu wä naŋ kä nɛmɛ. Mɛ nakɛ na Salva Kiir ɛ. My friend. Wä rɛ ca wä bi maar kɛ ji̱. Banɛ wä kä liep wä lä nan i̱ guiy. Banɛ wä thi̱n. Naath ca kɛ nyuɔ̱th na Bor Cäär, Bor Cäär yɛ nyuɔ̱th na yɛ wä ɛ two direction. Ɣän ŋa̱c yɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan jiɛn. Min jiɛn a yuɔ̱ɔ̱c wä nɛ kɛ Pamac wä yiath nɛ Palɛŋ bɛ yuɔr a luɔr i̱ biɛ dɛɛŋ. Cä jäl ɛnɔ kɛ cio̱kä wä yiath nɛ Gadiaŋ. Ŋa̱c yɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan jiɛn kä Pathai wä yiath dhɔr yɔl la wä yiath tiam. Mëë yiëth a thi̱n bi wä Panyok. Ji̱n i̱ bi wä wek wä ran bi wä rɛy waŋ ɛnan yiëth rɛy bo̱o̱r min an yiëth ciɛ gul thi̱n kɛnɛ ciɛ buɔy. Ji̱ mi wi̱i̱ inɔ, wi̱i̱ inɔ, wi̱i̱ ni kɔal, wi̱i̱ ni Pajut. Bi wä naŋ ni ɛnɔ jur inɔ ci jur. Ɛn Zakamu, ya kä Zakamu. Zakamu yɛ tuɔɔk ɛn te dee na ruacdɛ mɛ. Mä ti kɛ raan nu, mä yi wä. Kɛ dee nan yi wä. Kä cɔt ti cäŋ wan yɛ ta̱a̱ ya gɔr yɛ is spokesperson. Kä jɛ na Colonel Lam Paul Gabriel. Kä cɔt ti cäŋ wan bia kɛ nɛn nyinkun. Cä i̱ bi lar a ɣän. Banɛ ɣän nɛn ɛ kɔn ji̱ numni diaal. Cia bi wen ɛnɛ Nuer community, yɛn ji̱ numni ti kɔn ɛ te kä Jubɛ, kɛ te Bor, wala Nuer community na baŋ. Na kɔn a kɛ case. Thil ram ya wä mundɛ, ta wä munda, kä Yot, ta wä munda Mun Lal, ta wä munda Fangak, ta wä munda Kor Plus, which is PG. La ba bä dɛm dɛ kɔ. Mäni tɛɛr ci wä pom, ca ji̱ dhir ya wä däk kɛn ka wä dhɔ tɛɛr. Kä tɛ̈t ci bi ro̱ŋ ji̱ wur mi yɔl a Wulony. Ca bi piɛth thi̱n, mä bi Wulony thok a ŋäm ɛn ba kuën thi̱n a tɛ̈t. Bɛ yɛ raŋ a yaŋ kɛnɛ thi̱i̱r ro̱o̱ nhial. Min banɛ wä thi̱n yɛrɛ thi̱i̱r ro̱o̱ nhial ɛn te di bɛydɛ. Kɔn thi̱i̱r ro̱o̱ nhial ci thok wä mɛ yiɛt ɛn thi̱i̱r ro̱o̱ nhial thil ram mi ci cop thi̱n nɛ mi ci kɔn jiö cäŋ ɛ a lepä. Thilɛ. Bumɛ tet. So kɔn diaal go̱rɛ wä banɛ lɔ banɛ kɛ support kɛ pua̱ny. Kuɛ la yio̱w, special kɔn gat te Europe kä Nuer community ti te kä Europe, ti te kä UK, ti te kä te America, Australia, Canada. Cuɔ̱ŋnɛ kɛl cieŋ gua̱ndan ca nyuɔ̱th kɔn ɛn ɣöö nɛnɛ ɛŋu mä mɔ thuɔ̱k ɛn tädi. Ca nyuɔ̱th kɔn guiy nɛ ni ɣöö nɛy diaal ɣän ka̱n ruëë thiaŋ nɛy diaal ni̱n kɛ jiäk. But surely ca nyuɔ̱th naath ɛ lɔw ɛn lɔ a puɔ̱nydɛ. Cuɔ la kueth ni kɛ kɔn lɔr kɔn ka wäär wak kɛ thɔar tekɛ cuɔ̱ŋ ɣöö dee thɔar dee wakɛ. Ɛ thok duëël mi di̱i̱t. Mi kakä luɔ̱ŋ ɣöö ba kap ama ba thɔar yɛn wa. Carɛ bi nyɔk kueth ni a wa thɔari banɛ lar garɛ ɛn cieŋ ya nyuɔ̱th kɔn ɛ lɔw. Duundɛ ɣöö ji̱n Dakueth kɛ wur mi yɔl ama kuac. Ti kɔn ɛ ya nyuɔ̱th naath ɛ ɣöö ɛn te di ɛn nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ cuuc kɔn ɛn ja̱a̱ŋ di ya̱a̱ rɛw jo̱o̱c na pathai. Dee yiëë na ɣä yio̱t dee wur bä jiɛn dee kɔn juɔc nɛy dee lɔw dee rɔ riɛt kɔn kɛ ɣöö kui̱ kɔn ɣɔn ka wäär. But canɛ nyuɔth ɣöö kɔn ŋa̱a̱ni. Nɛy ti ŋuan jiök kɛ ɣä cu ruac Makuac. Ŋu lat di Makuac, Makuac ɛ ɣän a rän. Ruac ɛ Makuac cɛ ruac kɛ Kuoth. Nɛ Makuac dee jiök bä ran ni. Dee munu. Ci mɔ Kuoth ɛ la puɔ̱ny Makuac jɛn ɛ ŋa kä. Ca la ri jɛn dee dieth jɛn. Dee jiök bä ran ni kä bɛ la riɛ bɛ yɔr kä bɛ go̱o̱r bɛ jiök bä ran ni. Nɛy dee wi̱i̱ yi̱k kɛn diaal ɛ a jo̱o̱c in te dee lɔw. Ku rɔ̱ ŋɔam piny mi nyi la nyul. Kä mä a wi̱r bɛ nyuɔ̱th naath. Kä mä yɛ go̱o̱r bɛ wä kɔr gat man ni Dakueth kɛn diaal. A Kuoth in diɛn kɔn diaal kuth diaal ɛ käm ni kä Ŋundɛŋ. Ni kä Mani. Ni kä Dɛŋ in an in te ni rɛy Buli. Ni kä Gat Kuur. Ni kä ŋa, ni kä Tiliŋ. Ni kä ŋa. Kuoth in an nhɔw wen ɛnɛ jɛn ni ɛ cɛ ja̱a̱ŋ yɛ dee pɛy ɛ Kuoth in diɛn. Kuth ri ba ja̱a̱ŋ mɛ nhɔri. Ti jäl ɛ Dakueth ri kɛn ɛ wur yɔl ɛ Makuac. Kuth ri arbiɛ ni kuth ri kiɛn. Diw thil arbiɛ. Ɛn diw kual ɛ col ka wä diaal. Jɛn arbiɛ mɛ jäl yɛn ni. Kä yɛ nyieny kɛ jal ap kɛ run diaal. Ɛn ram mi ci kɔn yɛ kɔa this time around. Banɛ jiök bä ran ni. Bɛ wä. Yɛn ɛn lɔ wɛn lɔ kärɛ liŋ ɣöö wur nyaŋ gat kɛ ɣän ɛ kɛn ni. Derɛ bä riŋ a göl göl ɣar a biɛni kuɛ yɛ mun lal ɛn an tɛ Kuoth ɛ ba yɛ nä thi̱n. Yɛn ɛ ri wä tɔ. Ɣöö bia li̱w bia la an jɔk kɛ wen ni derɛ kui̱. Rɛy lɔ kä ram mi yiëŋ ɛ nɛ wen. Go̱o̱rɛ idɛ nɛ gɔaa ɣöö lɔ wä lɛ ŋu. Puɔ̱nydɛ dee la dawla. Dee la nation. Dee cuɔ̱ŋ. Mi yi̱ yio̱n rɛl jiɛn in a pathai ri̱wɛ ji̱ mi wi̱i̱ yath mi yɔl a payai. Kɛ bi rɔ nyɔk jiɛn bi wä na pieri ciɛ dee luäŋ kɛ yio̱m. Nyɔk rɔ ri jiɛn a pieri bi ɛ bɛ ri̱w ji̱n i̱ wi̱n a laŋ ken ala wi̱n a däk diɛn.